tes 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 tes. Oke, kembali di channel saya lagi, Franciscus Regis. Hari ini mau bikin konten lagi, video-video lagi sih, tapi nggak di atas motor. Kenapa? Karena mau ya bikin video buka sesuatu, unboxing. Tapi nggak jauh-jauh dari di otomotif juga sih. Hari ini kita mau unboxing apa? Nih, unboxing sebuah apparel buat reading sih. Apparel reading atau apparel apa ya? Alat ya membantu buat berkendara sih. Oke. Langsung kita buka aja ya. Paketnya apa ini? Ini saya beli di Shopee. Oh ya, ini apa sih sebenarnya? Ini tuh Bluetooth intercom. Bluetooth intercom mereknya Jazz Vinepun, tapi yang Pro. Saya beli di Shopee dengan harga sekitar 1 jutaan sih. Saya beli 1 juta karena saya beli dua. Kalau satunya 500 ribuan. Nih, Jazz Vinepun. Kita buka ya, isinya ada apa aja, tapi salah satu aja sih, sama soalnya isinya. Kita tap aja nih. Jazz Vinepun Pro, bedanya sama yang biasa apa sih? Ini ada manual booknya, ada device-nya juga, ini alat buat komunikasinya, Jazz Netpun atau apa namanya. Ini device-nya, terus ada apa lagi di kotaknya, alat-alatnya sih. Kita beresin dulu. Ada apa sih di dalam plastik ini? Kita mendapatkan charger. Ini buat klem ke helm. Kalau yang satu ini buat apa? Headset sama buat ngobrolnya, fleksibel. Ini terus apa lagi? Ini klem juga buat apa? Tapi ya itu. Oh, ini cadangannya buat kesini ya. Tapi ini yang besi ini. Kalau yang bedanya sama yang intercom V8 kan, ini sebenarnya dari dulu intercomnya serinya V8, V6 maaf, serinya V6. Dan ini yang versi yang Pro dan ganti namanya juga. Yang dulu tuh namanya apa tuh, lupa. Yang dulu kayaknya ada di foto ini. Terus ini yang versi yang terbaru. Bedanya sama yang dulu tuh kapasitas baterainya ini lebih besar. Ini yang dulu tuh sekitar 480 500-an 500-an gitu. Sekarang ini lebih gede, sekitar 850 mAh gitu. Bedanya juga dari yang lama itu ada ininya sih. Kalau yang lama dapat banyak komplain kalau ininya sering patah gitu. Ini sering patah, terus ada ini upgradean yang baru nih dikasihin terus biar lebih kuat buat ngejepit di helm gitu ya. Ini sih, terus baut cadangan juga. Kenapa saya beli ini ya, buat bantu komunikasi kayak pas di jalan gitu ya. Sepertinya memang butuh intercom dan akhirnya beli dua. Kenapa beli dua? Buat yang satu ya buat siapa yang mau reading sama saya gitu, buat konten juga sih, konten dual vlog gitu sih.
Kita langsung coba pasang di helm ya. Gimana kalau pasang di helmnya gitu. Oke, sekarang kita coba pasang ini ke helmnya. Ini buat scrub buat perekatnya itu taruh di sini. Kita tempelin. Satunya juga kita tempel. Dan ini mic sama headsetnya. Oke, jadi udah kepasang tadi. Agak ribet sih, makanya nggak ke video. Nggak terlalu jelas di videonya, maaf. Oke, jadi itu handsetnya yang satu, yang kiri, dan ini handset yang kanan satunya masuk ke dalam situ sih. Kelihatan nggak? Masuk ke dalam situ. Terus ya ini micnya. Terus ini tadi di klemnya tadi buat masang ini. Gimana cara menyalain ini sih? Ini tombol power. Ada tombol apa aja sih di sini? Ada tombol power buat matiin telepon, plus minus buat volume, buat ke reader ABCD, ya itulah. Terus nyalanya gini. Kita tekan agak lama sih. Nah, ini nyala. Setelah itu kan sebenarnya mau dicoba di pairing ke intercom satunya, tapi nanti aja ya. Coba sekarang pairing ke handphone. Kita tes pairing ke handphone ya. Caranya dengan menekan ini agak lebih lama, ini sekitar 5 detikan. Nah, ini udah grip ini, kita coba pairingin ke handphone ya. Kita cari bentar bluetooth. Oke, kita cari bluetooth, nyalain bluetooth. V6 ini tulisannya ya, V6. Kita pairingkan, pasangkan. Udah aktif terhubung ya. Kita masukkan ke sini dulu, terus kita tes. Colokan ke sini. Oke, gitu. Langsung kita coba ya. Coba buat story. Akhirnya bisa beli intercom ini ya, biar bisa buat sama juga bisa beli intercom ya. Mungkin segini dulu video dari saya. Kalau kalian suka dengan video seperti ini, jangan lupa di like, komen, dan di share sama ke teman-teman kalian ya. Tunggu project-project yang lain. Saya